Échange, malheureusement que je ne peux pas en parler. Pas parce que je te fais pas confiance, hein, attention. Parce que si je te lie à ça, tu risques de mourir. Et j'ai pas envie de te perdre. Tu comptes beaucoup à mes yeux. Je l'ai toujours dit. C'est ma petite protégée. Je veux que personne pose la main sur toi. Bah, c'est pareil pour moi. Je sais. Et Et toi, même, t'as même pas besoin de me le dire, j'ai les vues.